Iisrael ja USA alustasid täna sõjaliste rünnakut Iraani vastu, keskendudes raketi- ja tuumaehitistele ning Iraani valitsusasutustele. Operatsioon kannab USA poolt nime Eepiline raev. A short time ago, the United States military began major combat operations in Iran. Our objective is to defend the American people by eliminating imminent threats from the Iranian regime, a vicious group of very hard, terrible people. Its menacing activities directly endanger the United States, our troops, our bases overseas, and our allies throughout the world. Ajatolla Ali Khamenei palee on purustatud, kuid Iraani teatel on ajatolla viidud ohutusse kohta. See ei saa olema lühike operatsioon, nendib Riigikogu väliskomisjoni esimees. Kuivõrd tegu on ikkagi sisuliselt teise riigi valitsuse kukutamise eesmärgiga, siis võib eeldada, et see ei saa olema lihtne ja nii ajaliselt kui sisuliselt, et pelgalt õhulöökidega ei ole võimalik režiimi muuta. Iraani rahva meeleolu on pigem küll seda sõda või sõjalist sekkumist toetav. Nüüd on küsimus tõesti selles, et kuidas Iraani rahvas reageerib, sest et sisuliselt ikkagi selle režiimi muutuse lõplikult ja Iraani tuleviku üle saab ju otsuse teha ainult Iraani rahvas. Venemaa on väga mures, et on võimalik tänapäeval see, et ette planeeritult ründab üks riik teist, sõltumatut riiki. Масштаб и характер предшествовавших этому безрассудному шагу военно-политических и пропагандистских приготовлений, включая стягивание в регион крупной военной группировки США, не оставляют сомнений в том, что речь идет о заранее спланированном и не спровоцированном акте вооруженной агрессии против суверенного и независимого государства, члена Организации Объединенных Наций, в нарушение основополагающих принципов и norm международного prava. No tegemist on ikkagi sellise maailmasõja hõngulise olukorraga, et me ju teame, et Iraan on üks väga aktiivne Venemaa toetaja sõjas Ukraina, sisuliselt kogu Euroopa vastu. Ta on üks 4 kurjuseteele riikidest, kellel on tugi Venemaa ja Hiina poolt. Suur küsimus on, kuidas reageerivad Moskva ja Peking. Tõenäoliselt vähemalt selline lähiajalugu näitab, et pigem jäädakse kõrvalvaatajaks, toetatakse muul viisil. Iraan vastas rünnakuga Iisraelile ja USA sõjaväebaasidele regioonis, sealhulgas Bahreinis, Araabia Ühendemiraatides, Kuveidis, Kataris, Iraagis ja Jordaanias. Me täna nüüd eestlastega pidasime Dubai Marinas ka Eesti Vabariigi sünnipäeva ja samal hetkel siis seal meie peade kohal üks 4-5 raketti tehti siis kahjutu. Käisid kõvad paugud ja suured suitsupilved olid taevas. Iraan on küll nüüd hoiatanud, et ka Araabia Ühendemiraatides on 5-6 legitiimset sihtkohta. Ma loodan, et see asi sinnamaale ei lähe ja et USA ja siis kohalik õhutõrje töötab hästi. Lahkuda ei saa. Araabia Ühendemiraatide õhuruum on suletud, seega on katkenud ka maailma suurimate sekka kuuluvate vahemaandumislennujaamade Dubai, Doha ja Abu Dhabi töö. Finally, to the great proud people of Iran, I say tonight that the hour of your freedom is at hand. Stay sheltered, don't leave your home. It's very dangerous outside. Bombs will be dropping everywhere. When we are finished, take over your government. It will be yours to take. This will be probably your only chance for generations.